Please like, share and comment. Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon for more videos. Hello, dear viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is the first video of Rohingya Grammar Club. Today is Thursday, 29th June 2017. Inshallah, I'll teach you in this channel only English grammar A to Z in Rohingya language. So, let's get started. What is language? The method of human communication, either spoken or written, consisting of the use of words in a structured and conventional way. What is language? Language mani ki? The method of human communication. Language buli hoóde insán zatir taallukatore, either spoken or written. Taallukat híyan dase spoken or zoriya óibo, hotár zoriya óibo, otóba lekár zoriya óibo. Tóile foila cúrur mazé hoiyé de, what is language, mani language hoóde yían haré hoó, hén hoilé language buli hoóde insán zatiye ekzon manúic arekzon loiyóre taallukat goré de híbaré ki buli hoó? Language buli hoó. Grammar cíkibálla buliyóre onoráre aññí cúruttí lóti loizaiddiya. Tóile añárar Ruáingga hotár mazé hoitó saidde óite gile, honíkka zodi onottú báca haré hoó, language haré hoó, fusár lodde óite gile onottú juab deya foribó de, manúicor monor mazé ekkán báfani aiyé diya. Tóile manúicor monor báfanigán wordor zoriya otóba hotár zoriya areggúa manúicor hañsé foóñsai donoré ki buli hoó? Language buli hoó. Mani tuñí ziyán báiffo, ei báfagan dase hotár zoriya ók, lekár zoriya ók, arekzon loiyóre taallukat goríba de híyanoré ki buli hoó? Language buli hoó. Ziín niki añára hoóiyore aiyér, eçé dase lekár mazé dhoilla bodhoilla gorí lamba goríyore hoói, aññí onoráre dase baiththá goríyore buzái diyí de. Tóile añáráttu dase agottú language cíka foribó. Language hoóde manúic ókkole ekzon arekzon loiyóre taallukat goré de torika wáre. Híba dase, torika híba kiyór zoriya óit fare? Hotár zoriya óit fare, otóba lekár zoriya yó óit fare. Tóile añára language buzílam, zará English buzódde asé ítara inor word to word meaning, hár uggúa wordor maáni tó buzíba. Tóile zará niki nozanédde asé ítarallá buliyóre grammar cúruttí lóti loizaidde, uor mikká asan óibo. Íba dase age languageor babote nófunóde lakká gorí dóra lagibó de. Yá saiyúm añára, what is grammar? Grammar haré hoó? Grammar spelling gúa age ekká monot raká foribó. G R A double M A R, grammar. Grammaroré bout maincé dase G R A, thík asé, lastor zibá niki A asé, íbaré E diyóre lekí féle, búle. Hétolla grammar spelling kúb cúndor goríyore monot rakíba. What is grammar? Grammar ki? A system of rules and principles for speaking and writing a language. Uggúa bácaré hoibálla de lekíbálla ze niyom kanun ókkol asé, niyom kanunor ze system ókkol asé, híbaré ki buli hoó? Grammar buli hoó. Mani ze honó uggúa bácar niyom kanunoré, tuñí Arobi cíkon niki, Arobi bácar niyom kanunoré hoitó sailé Arabic grammar. Urudu cíkon niki, Urudur mazé, Urudu bácaré cíkibálla, Urudu languageoré cíkibálla ze niyom kanun ókkol, rules and principles ziín asé, híinoré hoóde ki? Urudu grammar. Honíkka añáráttu ze aijjó Ruáingga no, alhamdulillah, Ruáingga dase bout Ruáingga bácar mazé kitab ókkol leikké, muúntu zaiyóre dase híinor grammar ókkol bair óibo. Tóile Ruáinggar mazé grammar haré hoó hén hoilé, Ruáingga bácar mazé, Ruáingga bácaré hoibálla buliyóre ze niyom kanun ókkol estemal ó, híinoré dase Ruáinggar grammar hén hoibó diya. Tóile English grammar haré hoó hén hoilé, hotá hoibálla otóba lekíbálla buliyóre ze niyom kanun ókkol, system ókkol estemal óde asé, híinoré hoóde ki? English grammar. Tóile English grammar hoóde bácaré lekíballa, hoiballa, foriballa ze niyom kanun ókkol asé, híinoré ki buli hoó? Grammar buli hoó. Onorá añáre zará sinóde asé, hítara meherbani goríyoré WhatsApp or mazé di nuaibá hotábattára, Facebook ottú di aibá, Facebook or Messenger ottú de asé message di aibá. Añáre onorá agelóti boóut zone sinódde héinla táibo, añár mat loiyóre yó dóri faredde héinla táibo, aññí manúic honnúa. Tóile de asé hítararé hoóidde onorá añáre WhatsApp ottú nogoríyo, WhatsApp ottú bicí zamela ói zagói. Tóile aññí ziín video banai híin mobailor uore banai, hétolla de asé, giya WhatsApp ottú barbar barbar message aile de asé añárar problem ó. Hétolla aññí onoráre meherbani gorí hoó zadde ki, aññí ibá de asé ei video ibáre aññí Rohingya Grammar Club or Facebook asé, híbattú de asé, híbar mazé upload goríyum. Rohingya Grammar Club or YouTube channel asé, híbar mazé upload goríyum. Onorá honókkan nobuzíle yían de asé, Rohingya Grammar Club or Facebook or mazé zai Messenger ottú de asé, ki gorí aibá, añáre voice di aibá. Acá gorídde onorá buzí faijjó. Mani muúmikká de asé, incállah aññí grammar full cíkaiyum, incállah. Assalamu alaikum.